Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна къе кхьида рубрика ЦӀелегуьнрин хуьруькай. Ана вини чун акъатда Вини Ярагъиз. А Вини Ярагъ патав мад хуьрер гвайди чкӀанва. Гьабурни чна кхьида. Кхьида чна тӀебиат ЦӀелегуьнрин, Вини Ярагърин. Зул алукьнава. За квез танишарзава куьн захъ галаз атанвай съёмочный группадихъ галаз. Им зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлагъа я, зи патав акъвазнавайди Шихкерим я, Шахбазов. Шихкерим стхади кӀвалахнавайди Мегьарамдхуьре са кьадар йисара, комсомолдин сад лагьай секретарни хьанвайди я, адалай гуьгъуьниз Шихкерим стхади кӀвалахнавайди я исполкомда, райисполкомда. Ахпа адакай хьанвай са кьадар йисара кӀвалахнавайди я и районный отдел внутренних делдин начальникдин заместителвиле. Патав акъвазнава исятда стха, ада вичи бине цӀелегуьнли я. Алай вахтунда ам яшамиш жезва Къартас-Къазмайрал. Са кьадар йисара ада кӀвалахна школада. Урус чӀалан тарсар гузвай муаллим я, заслуженный учитель Республики Дагестан. Отличник. Отличник образования РСФСР, России. Ада патав акъвазнава Энвер стха, ам вичи бине Вини Ярагъли я, Мегьамед Ярагъвидин хуьруьнви я. Алай вахтунда яшамиш жезва Ярагъ-Къазмайрал. Патав гвай ви тӀвар вуж я, стха? Ужагъ. Ужагъ стха. Ужагъ стха, амни Вини Ярагъай бине. Яшамиш жезва алай вахтунда Ярагъ-Къазмайрал. Переселенец ЭчӀерикай я. ЭчӀерикай, ЭчӀер хуьр авайди яни патав? Рутул районда. Рутул районда авайди. Рутул районда. Ярагъ-Къазмайрал. И стхайрин куьмекдалди чна къе кхьида чи рубрика Лезги хуьрер, лезги чилер лугьудай. Чухсагъул квез, куьне разивал гана чахъ галаз къвез къе, чанар сагърай. Гаф гуда чна Эседуллагь стхадиз, лагь кьве гаф, Эседуллагь стха. Чан сагъ хьуй, гаф гуна куьн. Чун исятда акъвазнава чи хуьн-кӀамун вини кьил. И чун, чаз туширда чун исятда кӀамун гуьнеяр, идаз лугьуда Кефердин хур. Кефердин хурун кьилел гьана виниз сенке уьруьшар авайди я, цазвай гьабур тир ЦӀелегуьнрин чилер. Ана кьве могильникни ава, сад язва Ших ацукьай кӀунтӀ, садни Руьхъведин кӀунтӀ. Ина и ада еке хъсан, хийирлу чилер я ибур, девлетлу, ибур са йисуз цадай тир, са йисуз цадачир. Зурбаз ина техилар кӀватӀда, техилар и хуьруьн жемятдин дуланажагъни вини кьилин дережада яшамиш жеда цӀелегуьнар. Сагърай, чухсагъул. Сагърай. Ша чна чун фида ЦӀелегуьнрин хуьруьз. Гьуьрметлу юлдашар, чал Герман стха гьалтна, Герман стха и ЦӀелегуьнрин хуьруьн администрациядин кьил я. Ам совещанидиз фена кӀанзава къе райондиз, Мегьарамдхуьруьн. Лагь кьве гаф, Герман стха. Чухсагъул зи патай, зи администрация патай, зи ЦӀелегуьнрин жемят патай. ЦӀелегуьнрихъ рикӀ кана, куь хьтин кьегьал бубаяр, хваяр, виридаз сад хьиз за тӀвар кьадач, виридаз чухсагъул. Къецин юкъуз, рагъ ихьтин прекрасный юкъуз, ма Шихкерим муаллимди зенг авуна лагьана, зунни гьазур тир. Чаз икӀ авайди ма, совещанияр абур туниз жедайди туш. Къе чи клубдин работникар, чун инал неъ машинда авайди физва совещанидал, гьакӀ ина, ма квезни вахт авайбур туш, квез полный ихтиярар авайди я, куьн фена хъсан чкаяр, мад Эседуллагь халудиз чизва, Эседуллагь бадиз, фена хьизди, гьанал ЦӀелегуьнрин хуьр ала, анал Магьмудрин хуьр ала, анал Ярагърин хуьр ала куьгьне, гьабур вири цӀелегуьнар я. И хуьре и ксар, а ксар аватӀа чи хуьре, ирид хтанвай инсанар. Гьабур гьакӀ ина, гьабур вири цӀелегуьнар я, за лугьузва, зи патай, зи администрация, ЦӀелегуьнрин жемят патай ещё раз квез еке тир чухсагъул, алад, буюр, викӀегь хьтин снимать гьа. Сагъ хьуй. Сагърай, сагърай. Куьн фикир жемир. Икьван чӀуш тамугърай, диде тахьай руш тамугърай, веледикай къуш тамугърай. Сагърай лезги халкь, лезги чил, чи кьебер гьич буш тамугърай, диде тахьай руш тамугърай, веледикай къуш тамугърай. Сагърай лезги халкь, лезги чил. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахриз цикзамай кьван, чуьллер чарчарикзамай кьван. Сагърай лезги халкь, лезги чил. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахриз цикзамай кьван, чуьллер чарчарикзамай кьван. Сагърай лезги халкь, лезги чил. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи диде чӀал амай кьван. Сагърай лезги халкь, лезги чил. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи диде чӀал амай кьван. Сагърай лезги халкь, лезги чил. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахриз цикзамай кьван, чуьллер чарчарикзамай кьван. Сагърай лезги халкь, лезги чил. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахриз цикзамай кьван, чуьллер чарчарикзамай кьван. Сагърай лезги халкь, лезги чил. Сагърай лезги халкь, лезги чил. Аллагьди рагьмет хьуй квез. Гьуьрметлу юлдашар, чун авазва исятда гьаятда ЦӀелегуьнрин юкьван школадин. Чи патав акъвазнава Зибидуллагь Хайрбекович, им директор школы. Салам алейкум. Алейкум салам, алейкум салам. квез хвашкалди чи хуьруьн къене. Квез гьамишанда чандин сагъвал гуй, ихьтин лезги халкь, лезги чӀал патал куьне зегьмет чӀугвазва, квез заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, куь зегьмет алат пудар тура, хвена кӀанзава чна чи лезги адетар, лезги чӀал вири хвена кӀанзава. Чухсагъул, чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, Седлагь муаллим. Чна цуьквер эцигна. Эбелисдал. Эбелисдал. Ну, кьве ихтилат авур жеда квевай. Жеда. Чухсагъул. Юлдашар. Рагъ аваз чкада пис гуда ба. Зун сенке гада яз, 1941 лагьай йисуз виридаз ашкара я, зи яшамиш жезвай чи лезги халкьдиз, гьам вири Урусиятдиз башламишна дяве, чинеба 10 сан, ама чи договор аваз, 10 сан Гитлера вегьена чал вичин фашистский армиядихъ галаз чи ватандал, адан мурад-метлеб тир урус гьукумат терг авун, чпин пацук жен вири дуьнья. Амма абурун фикирар кьилиз акъатнач. Вири чи халкь, гьа виридахъ галаз чи цӀелегуьнвиярни, вири кӀвачел къарагъна, душмандиз акси яз женг тухвана. ЦӀелегуьндай фей са шумуд ил ЦӀелегуьндилай алай гьа вахтунда кьве хуьр санал алай тир, Магьмутхуьрни, пуд даже, Магьмутхуьрни, гьабур вири гьа чӀавуз къарагъна ватан хуьз. Абурукай хтана элкъвена дяведай фейибурукай 17 кас. Бязибур хирер алаз, бязибур кӀвачер, гъилер атӀана, инвалидар яз. Хтана сазмайбуру са фикирни маса тавуна башламишна хуьруьн къене колхозра кӀвалахиз. Ихьтин орденар ганвай дяведин вахтунда гьахьтин инсанар авани куь хуьре? АцӀанва. Гьабурун тӀварар яхъ ман, са кьве тӀвар кьван яхъ. Сад лагьайди, примерно, абур исятда и чи хуьре авач хьи. Халкьдихъ авач абур хьи, гьи хуьре, куь хуьре хьи. Саруханов, Саруханов лугьудай, ама Ахмет, ама Гьажи Керим, ахпа Ахметханов Насруллагь, абур Самурда яшамиш жезва, Самурда ава Хтун Къазмайрал, Жамалдинов Мирзагьмед, Жамалдинов Минуллагь, званияр авай Тагиров, авай ама медработник тир, майор, старший лейтенант Магомедханов Эминуллагь, ахпа зи рикӀел исятда список кӀвачиз, конечно, вири къвен. Вучиз куьне? Ава, хъсан за. Вуч четинвилер ава? Ахьтин четинвилер ава чна, чи кӀвалах тухузва, аялри, в первую очередь, тербия гуй чи къвезвай поколениедиз. Халкьди адаз исятда девирдиз тамашай вахтунда патриотизм хуьн. Шумуд аял ава школада? 130 аял ава исятда. 130 аял ава. Виридаз чкаяр ава? Авазва. Са смена ава школада? Ва, кьве смена. Кьве классни, кьве сменада ава. Специалистар, математикар, физикар, химикар вири авазва? Физикадин са муаллим хьанайтӀа кӀанзавай чаз, но исятда математикрик гузва, дихьайтӀа амач. Горячее питание гузва аялриз, первый, четвёртый классар. Вири хъсан. Зибиллагь муаллим, лезги чӀал вири аялриз чизвани? Рахазва, но исятда къвезвай и чи ябур гъвечӀи аялар. Гзаф пай чна фикир гузма, кӀваляй, куьчедал экъечӀмуна урус чӀалал рахазва. Ну, чӀал чизвани абуруз? Ну, чизва, чизва, чизва. Рахаз чизва чӀал? Вучиз лагьайтӀа чна жезмай кьван родной языкни хуьзва школайра, тарсар гузва, гьакӀ ина хуьзва чна, лезги чӀал хуьзва. ЕГЭ-яр гьикӀ гахкана? Виридахъ гайида аялри, вирида аттестатар къачуна. Куь выпускникар вузра кӀелзавайбур авани? Авазва, авазва. Авазвани? Авазва. Сагърай куьн. Сагърай, сагърай. Са кӀвалах авайди, и къарар чи общественный палатадални и кӀвалах, обсужденияр хьайиди я, образованидин къарар, ибур гзаф месэлаяр. ЦӀелегуьнрин школада, анал кӀвалахда, 10 лагьай классда авач, вири девятый классдай физва. ЦӀийи 10-дай Заз лугьуз кӀанзава, бязи чкайра муаллимри Аялрикни са бат заз гьакӀ кичӀерай кутазва хьиз. Тамаш ман, куьне эгедай хъувунда, гьикӀ жеда. Тамаш ман, гьикӀ четинвилер квел акьалтда. Гьахьтинбур хьайила, и кӀуьд лагьай классра среднее специальное образованиеди къачуз физва, инал Дербент хьана, маса чкаяр хьана, яни гьакӀ, дуьз лугьуз? Я, я, 17 аял авачиз, кӀуьд лагьай класс куьтягьна, за муаллимрикайни, вири къайизва, муаллимрикайни. Средний специальный. Абур дуьз гъавурда туна кӀанда, 10 лагьай класс, ЕГЭ-яр хкудайди я, кӀелайла вири жезвайди я. КӀелзавай аялдиз са проблемани авайди туш. Единственное, са школа я районда авазвайди, ина гьа 10 лагьай класс авачиз. Амач хуьрерин девятый фила, тӀимил жезва аялар. 10 куьтягьзавайбур. 10 лагьай класс авач муькуь? 10 лагьай класс авач. Къведайсуз гьакӀ 11 лагьай классни жезвач. 10 лагьай класс цӀи авач, но Лезги чӀалан муаллимар, гьихьтин муаллимар, хъсан муаллимар? Хъсан муаллим я, конкурс, районный конкурс, даже лезги чӀалан конкурсдани призовой чкаяр кьунвай муаллим я, хъсан учительница я чи, учительница Валида Абдулманаповна, хъсан учительница. Лезги чӀалаз внимание гана кӀанда, лезги чӀал хвена кӀанда, лезги чӀал хуьн тур чи халкьни хуьн чида. Чи гьар са лезгидиз лезги чӀал чир хьана кӀанда. Чи съёмочный группадик са кас мад акатна, алай вахтунда подполковник в отставке. Тушни? ТӀвар вуж я куь? Даир. Даир Абасов. Абасов Даир. Куьн яшамиш и хуьре жезва? Яшамиш ЦӀелегуьдан яшамиш жезва. Бине куь? Бине Магьмуд хуьре. Магьмуд хуьре, яни? Хъсан я. Куь дах тир школадин? Зи дах тир имни директор школыни. И школа эцигнавай? Эцигнавайди зи бабадиз, бубадиз. В 66-м году землетрясение хьайила переселились в Иски ЦӀелегуьдалай. Гьана интернат авай тир, гьана директор тир ахпа. Переселили сюда, вот он строил его. Выбивал с Баку. Туда ездил. Ну, тогда Бакудай хкана материалар? Щитовой, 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 сборный. Вот. Сагърай, Даир дах. Давно пора, давно пора строить новую школу. Аялар кӀанда. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Даир стха, им гьи хуьр я? Им Агъа Ярагъар я. Агъа Ярагъар я. Им чӀехи хуьр тирни? ЧӀехи тир, мискӀин има. Алама кӀусар, а патал памятный обелискни эцигна фронтовикриз, Дадари хуьруьнбур кӀватӀна. Вот. Хуьр еке тирбур, да, сурар акъудиз, ибур вири, вот, алай, инал кьван сурар, а патар сурар, учитывая даже гьабуруз килигайла, уже можно дать оценку, что хуьр еке тир. Седла, муаллим, лагь кьве гаф хуьруькай. Агъа Ярагъар бинелу хуьр я. И хуьряй самбарбур фенвайди дяведиз. Заз гьабурукай Эмир СтӀалгу, ама, адан Мирзебег, гьадан ихтилатиз кӀанзава. Ам хтана 43-й годдиз я вучани. Ахпа хтана, ада вуч хтайвалди ахъайиз туна детдом Вини Ярагъдал. Детдом ахъайна гьана, вучиз лагьайтӀа етимар авай, гьакӀа геши вахтара, дяведин вахтара. Ада квез зегьмет чӀугуна, гьа аялар, значит, детдом ахъайна, детдомда са шумуд воспитанник хъсан, даже кӀелна, кӀвалахрал хьайибурни ава, кӀвалах авурбурни. Ахпа адалай гуьгъуьниз касди, амма адакай хьана райком партиядин завотдел пропаганда, ахпа И райкомда? Маграмкентдин, Маграмкентдин. И хуьр исятда, Седаф муаллим, и хуьр гьиниз эвичӀна исятда? ЭвичӀна ЦӀелегуьнрин хуьрел, ЦӀелегуьнар, гьана Ярагъар, Магьмутар, ЦӀелегуьнар, маса хуьруьнбурни сад хьанва. Вири санал, санал. ЦӀелегуьндал. Стхавилелди яшамиш жезва мирным путём. Ина детдомар хьайиди я, Энвер дах? Заз ахъа чида, заз ахъа чида, чи регьмет хьуй ими дяведай хтайдалай кьулухъни, кьуьзуьбуруни чи Ярагъ-Къазмай, зун Ярагъ-Къазмайрал, зун Агъа Ярагърикай я, зун гьа тухумдай Эседуллагь муаллимдилай, Эмир Садыковни. 43 лагьай йисуз хтана ахъайдалди детдом. Гишила авай аялар, мекьила авай аялар, и кас амачир, иеси амачир, гьабурукай. Детдомда авай аялрин диде-буба авай тир. Дяведа авай тир, ватан хуьз, ватан хуьз, конечно, гитир хуьр акъвазнавай тир. Гьадалай гьам ихьтин еке, амма мана-метлеб авай кӀвалах хьана гьа чӀавуз ада ахъайун детдом. Гьадалай кьулухъ хьана ама райком. Адалай гуьгъуьниз хьана ама райкомдин завотдел пропаганда. Ахпа хьана адакай ама директор школа. Хорошо. Чи иниз къведайла, чи иниз къведайла, ма, ана кирпичный завод ава. Гьада хозяин вуж я чидани квез? Кирпичный завод? Лезгиян тахьайтӀа, лезги, чи лезги, чи кирпичный завод лезги я, гьадакай еке куьмек авайди я, ада, лагьайтӀани жезвайди я, са чуьнуьхун авай туш. Адакай халкьдиз еке куьмек авай чка я. Так. Шихкерим стха. Гьи период хъсан тир? Комсомолда кӀвалахзавай период хъсан тирни? Отдел внутренних дел. Везифаяр гьамиша хъсан хъвади я. Резерв партия. Комсомолда кӀвалахда. Хо, давай чна комсомолдикай рахада. Куьне комсомолда кӀвалахдайла, ина колхозар авай тир, тирни? И чилер цазвайбур тир, туширни? А вахтунда комсомолда зун хьанвайди ятӀа 73 лагьай йисалай, 78 лагьай йисалди. А вахтунда ибур уже переселенияр фена, амма ина тир, еке тир абур амай туш, хуьре, амай туш. Только Ярагъдал зун партком секретарь тир вахтунда, Маграмкентский совхозди, ну, гила по жуван везифаяр яз, къвезвай тир, ина фермаяр тешкилнавай тир Ярагъдал. Рустамов Гьажиба, Ярагъ-Къазмайрилай, рагьмет хьуйди. Гьам я тир еке инициатор гьа кӀвалахрин виридан. Директор совхоза, создаватьнавай фермаяр, лапагар, крупный, качалай гьайванар. Богатый совхоз тир, Маграмкент совхоздин вилик квай тир, Ярагъ-Къазмаярни вини Тагьиркент. Ахпа кьилди Звезда тӀвар алаз тешкилнавайди Красная звезда совхоз Ярагъ-Къазмайрал. Гьелбетда, вирида адахъ галаз жегьилрини чпин гьунар къалурзавай тир, кӀвекӀвевайбур тир. Жегьилар. Куь совхозар авайла? Комсомольская молодёжь бригада. Физвайди командировкайриз, тушни совхозриз? Гьелбетда, гьелбетда. А вахтунда са чун авай, башламишна прокурорар, судьяяр авай, са прокурор, са судья. ЯтӀани, атана хьизди, гьабур малар гьикӀ, фермадилай башламишна, тешкилнаватӀа, гьабур тӀуьн гун, ярма гун, муькуьбур, уборка, урожай, вири мобилизоваться тир. И уборка авай вахтундани школьникралай башламишна, шегьерра студентар, гьабур гъайи вахтунда, ятӀани агакь тийиз, адалай, месела, совхоз Гилийрин, Ленинский совхоз лугьузвай тир. Жи юкъуз живерик касай тир продукция. Гьуьрметлу юлдашар. Богатый совхоз тир. Сара, Шехким стха. Гьуьрметлу юлдашар. Гьа Советский Союз авай вахтунда и чилера техилар цазвай тир. Инсанри кӀвалахзавай тир. Школа цӀана аялар авай тир, хуьр цӀанвай тир инсанра. Исятда школа, 10 лагьай класс авач школада. Исятда ЦӀелегуьнрин школа, чи директорди хабар, 10 лагьай класс авач, аялар авач школа, 10 лагьай класс фида. Гьахьтин къал кьан чун. Алай вахтунда килиг куькьуд патаз. Ина са шейни авач акӀ. И цазвай чилер акьахна цацар. Ина авач са шейни цазвач, и чилер гадарна гьакӀ. Белки если аваз жеди, документально. Ну, и чка ишлемишзавач, чи лезги чилер гьа икӀ ава. Гьа и формада и Кьурагь райондин, Ахцегь райондин, и чи лезги Сулейман-Стальский райондин бязи хуьрерин, гьабурун чилерни икӀ ава. И чилериз иеси хьана кӀанда. И чилер къарагъарна цана кӀанда, ишлемишна кӀанда, малар хвена кӀанда, техилар цана кӀанда. ГьакӀ хьана кӀанда. И молодёжьди, акьван са бизнесменри, гьабур чпи расходуна кӀанда пулар, гьабур кутуна кӀанда хозяйствояр фермерский. Инсанриз кӀвалах ийидай шартӀар авуна кӀанда. ГьакӀ хьайила лезги инсанар амукьда хуьрера. Жаноб полковник, багъишламиша. И залум чуьллер, и чуьллер икӀ са хийирни авачиз гадарна, жедачни бес, же авуртӀа, кьве комплекс акъвазна, примерно, Ярагъдал, а пата Магьмудхуьруьн тӀула, а пата. Ибур и пад, яни кьве комплекс. Не только и чи са Лезгистан. За кьин-кьван Урусат са пайни даже йикӀалди таъминарда, таъминарда. И тӀуьн, хун инсанрин вири адетдин жуьреда жеда. ГьакӀ хьайила ибур ишлемишзавач. Чилли девлет, чилли девлет, гьукумат халкьдиз, халкьдиз ийизвайди, а халкь гьазур я гьа гьукумат хуьз. Амма хьи икӀ одичалилар или касни авачиз, куьне лагьайвал, са хийирни авачиз, и залум уьруьшар пуч жезва гьакӀ. Ина хуьр авай тир, и хуьре школа авай тир, и хуьре клубар авай тир, начальный школа авай тир, и хуьре яшамишзавай инсанри и чилел кӀвалахзавай тир. А хуьр амач, ина аламайди ина са харап я. Всё, амач. Гьа икӀ лезги хуьрер чкӀизва. Инлай анихъди ЦӀелегуьнар, ина атӀуз хьайитӀани ЦӀелегуьндал хъфизвай тир. Сагърай, чухсагъул, юлдашар, чна. Лезги чилел дагълар ала. Дагъдихъ вичин мани жеда. Ичин, жумун багълар ала, багъдихъ вичин мани жеда. Ятар къайи булахрини лугьузва хуш манияр. И маканда садран хьанач женг галачир буш манияр. Лезги чилел вацӀар ала. Сад Кьулан вацӀ, сад Шагьнабат. Кьве вацӀу ван-ванже турла, рагарални къведа нубат. Дагъдин кукӀвал ацукьда лекь, лекьерихъни мани жеда. Жив кьилеллаз экъечӀда векь, векьерихъни мани жеда. Вич тӀвар алай, виш ни галай цуькверихъни мани жеда. И чил чпин ватан чидай нуькӀверихъни мани жеда. ХъуьтӀуьз инаг туна фидай къушарихъни мани жеда. Фейи кӀвализ абур гъидай рушарихъни мани жеда. Лезги чилин жегьилрихъни, кьуьзекрихъни мани жеда. Ажуз ксар чаз герек туш, зирекрихъни мани ава. Кьваларихъни, къванарихъни, накьварихъни мани ава. Чи дидейрин вилерилай накъварихъни мани ава. И манийрин ван хьайила, кузавайди чан хьайила, чил лагьана цавай къвезвай цӀай квай къван хьиз ифида зун. И манияр рикӀел алаз, лезги чилик хъфида зун. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Зун гьурбатда аватӀани, зи рикӀ ава Лезгистанда. Секин жедач зун санани, рикӀиз хайи ватан кӀанда. Пак Шалбуздагъ, Каспий ара, Самур, Шагьдагъ, сувар яра. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Ара-хвариз фейи чӀавуз заз аквазва дагълар рекье. ХъыкӀаш хьана вилиз цавуз, лув гузвай гужлу лекье. Пак Шалбуздагъ, Каспий ара, Самур, Шагьдагъ, сувар яра. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Вахъ хьайи чил зун я цӀигел, къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чиле, вахт атайла закай са къван. Пак Шалбуздагъ, Каспий ара, Самур, Шагьдагъ, сувар яра. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Пак Шалбуздагъ, Каспий ара, Самур, Шагьдагъ, сувар яра. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Квехъ цӀигел яз йисар физва. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика Лезги хуьрер, лезги чилер лугьуда. Алай вахтунда чун акъатнава Вини Ярагърин хуьруьз. Акъвазнава чун куьгьне мискӀиндин вилик. Им чкӀанвай тир и мискӀин. И мискӀинди кӀвалахнавайди я Мегьамед Ярагъвиди. Ярагъвиди. Мегьамед Ярагъви вири дуьньядиз чизвай кас я. Мегьамед Ярагъви историядиз гьатнавайди Дагъустандин, туьркверин, арабрин, и Англиядин историярини адакай кхьенва. Мегьамед Ярагъвиди кутунвай дух пуд имамдик тир. Гъази Мегьамед, Гъази Магомед, Гамзат-бег и Шамил. Гьуьрметлу юлдашар, и Гъази Магомедаз вичин руш ганвай тир. Гъази Магомеда чи лезгийрин езне тир Гъази Магомед. Гьам дяведа рагьметдиз фейила, гьадан руш фенвайди я и Алкьвадар Гьасан эфендидин бубадиз. Бубадиз. Ахпа арадал акъатнавайди хана, гьадан хайи аялрикай акъатнавайди я алимар. И чи Готфрид Гасанов, Генрих Гасанов. И Алкьвадар Гьасан эфенди. Гьасан эфендидин гада я Али, Алидин гадаяр я ибур. Даже ам чи известный шаир Ибрагим Гусейнов. Ибрагим Гусейновни неве я гьабурун, неве я. Савадлу, савадлу тухум я, амма гьа Мегьамед Ярагъидин савадлу тухум я гьабур вири. Эседуллагь муаллим, ахъай, кьве ихтилат ахъай, квез вуч чизатӀа и кӀвалахрикай, вини ярагърикай. Вини ярагъдал, вини ярагъдал, юлдашар, за кӀелна, седьмой класс куьтягьайди я. И хуьр савадлувилелди артух тир къваларик квай хуьрерилай, вучиз лагьайтӀа ирид лагьай класс авай тир гьа девирда, гуьгъуьниз муьжуьд хьана, ахпа чкӀана хуьр. Ярагъи, инал лагьайвал, юлдаш полковникди, язва известно не только что са Дагъустанда, мусульманский уьлквейра, чи Ближний Востокдин, чи къвалав гвай маса вири, вири, вири уьлквейра виридаз известный я Мегьамед Ярагъидин тӀвар. Мегьамед Ярагъи инсан паталди, инсан паталди. Ада лугьузва, жува жув тухвана кӀанда свободный яз, яни азадвилелди, азадвилелди. Вафалу я жуван хизандиз, жуван хуьруьз, жуван гьукуматдиз, ну, икӀ. И кар тир еке кӀвалах чи Дагъустандин халкьди, и именно гьадан гафаралди чи Дагъустанда савадлувал хьана, савадлувал гьала гьа девирдин савадлувал, гьелбетда, чаз еке менфят гана чи Лезгистандин халкьдиз, рагьмет хьуй. Къуй адаз рагьметар хьуй, я Аллагь. Гьуьрметлу юлдашар, килиг, ина хуьр галай тир. Ина Мегьамед Ярагъви дидедиз хьана, чӀехи хьана. Инал мискӀин алай тир. И мискӀин харап элкъвена, и хъсан чкадал сикизва инсанри. И Мегьамед Ярагъвиди. И Мегьамед Ярагъвидин хтулри, Ярагъвийри хуьруьн аялри, гадайри, Энвер стха, гьабур хуьряй я, ахъай кьве ихтилат Энвер стха жува. Хуьряй за, валлагь, вуч лугьун. Хуьруьн жегьилар вири сад хьана, и мискӀиндихъ агатнава, им туькӀуьр хъийиз. Гьанда вот са гьан цла къван тунва, гзаф жегьилри чухсагъул. Чи бубадин ватандал вичин чка, ама мискӀин арадал хкизва. Абуруз Аллагьди къуватар гуй, чан сагърай. Гьамиша садвал, шадвал рикӀера аваз. Чпиз вилик фидай йикъар акурай хъсандаказ. Сагърай лезгияр. Гьина аватӀани сагърай чи лезгияр. Амин. Амин. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, чи чилер, ин техилер цазвай тир, квез аквазвай чкайра, техилер цазвай тир, ин инсанри кӀвалахзавай тир, и чилер гадарна. Иниз акъатна кул-кусар, цацар. Гьайиф я, и чкаяр, гъиляй и гуьзел акъатна чкаяр. Акъатна там, там. Гьикьван ачух. Гьихьтин килиг куьн. Там хьанва и чкайра, куьн къуьлер цади, квез аквазвай чкайра. Малар хуьзвай тир. Чи чилер хвена кӀанда. Гьажи Давуда хвенвайди ибур. Ада Персиядикай, Ирандикай атана чи чилер вегьез къахчуз, ина гьамиша дявеяр хьанвай чкаяр ибур. Ина гагь монголар, гагь арабар, гагь туьрквер, гагь Иран. Вегьез, чи халкь элкъуьриз кӀанз лукӀвилиз, и чилер къакъудиз кӀанзавай тир чага. Гила лагь кьве гаф. Лугьудай гафар гзаф ава, гьуьрметлу стхаяр. Са кьве гаф лугьун. Чун инал атанвайди я чи лезги, чи диндин нур, чирагъ, чи лезгийрин тӀвар хкажнавай, машгьурнавай и Мегьамед Ярагъвидин хуьруьз. И хуьруькай, ибурукай зун мад рахун хъийидач, вучиз лагьайтӀа стхайр вирида ихтилатар авуна. Чи бедбахтвал ам я хьи, чи икьван чӀавалди чи история санани кхьенвачир тарих. Чи халкьдал чӀугунвай зегьмет, чи халкьдал гьихьтин атана, яна, кукӀвариз, цӀаяр ягъиз, гьихьтин кӀвалахар хьанватӀа, чна санани кӀелначир, чаз садани лагьанач. Гьабур вири чуьнуьхна чи халкьди, чи поколениедилай кьулухъ хьайибуруз чи тарих чизвач. Гила чна, чун обязан чи аялриз ибур вири къарагъарна чирун, чирун, чи чил ни хвенвайди ятӀа, гьам гьикӀ хвенвайди ятӀа, адахъ гьихьтин делил авайди ятӀа, чна гила чи къвезмай несилриз агакьарна кӀанда. Чун гзаф хуьрериз фена, Хив район, Кьурагь район, Ахцегь район, Солчайский, Къузпаринский район, Магарамкентский, чи Сулейман-Стальский, вири районриз. И чи аниз, чи Докъузпаринский райондиз фейи вахтунда, Аллагьди хуьй, ана Руслан муаллим, ам рагьметдиз фена, чиз рагьмет хьуй, Аллагь ихьтин михьи чкадал алудзава вичиз. Хъсан тарих хъсан, тарих хъсан чпи Къаракуьредин. Ана Герейхан стхади, ана Фейзуллагь стхади, Закир стхади. Гьабуру чаз эверна, къалурна чпин са шумуд гектардал сурар ала. Сурарни пуд жергеди. Къаракуьреда. Къаракуьреда пуд жергеди. Гьа чкаяр акурла, гьана гьабур гьикӀ ахъайнатӀа, гьабур гьихьтин атана, абур персар, иранар, урусарни даже атана, са шумуд сеферда чи халкьари, чи хуьрери цӀаяр яна элкъуьрна. Катайбур катна, амукьайбур амукьна, цӀаяр яна, кьейи чкаяр, гьана къелеярна ава, гьана гзаф чи исторический ихьтин тарихдин кӀвалахар ава. Гьабур чаз чизвачир, гьакӀ гьана ава лугьуз, ну садани ахъайдай кас абур хьанвач. Адалайни гъейри чун Хивский райондиз фейи чи Мелик муаллим ава, гьа АрхитӀри дереда, гьа пата, Табасаран патарни галаз, гьихьтин дявеяр хьана, гьикӀ халкьдал издеваться хьана, абур чан аламаз, аялар дерейриз гадариз, винелай къванер хъивегь хъийиз, балкӀанрин ругунрин кӀанерик кутаз, гьахьтин гзаф залум дерт, хажалат авунвайди я чи халкьдиз гьар жуьредин абуру атана, гьукуматри. ЯтӀани чи халкьди къура акъвазна чи чил хвенвайди. Гьа и чил хуьн паталди, чил хуьн лугьузвайди лезгийри, кӀвалин къадир чир жеда жува эцигай кӀвалин. А бубади эцигай кӀвал, ам гьавай жагъанвайди. Чаз исятда гьикӀ ава чи халкьдиз, и чилер чаз гьавай жагъанвайди хьиз. Ибур чаз гьавай жагъанвай туш. Чи халкьди иви хъжена, чи миллионар кьийна. Хуьрериз квай цӀаяр яна, аялри ругунрик кутуна, рутӀара, рутӀара. Гъуьр авунвай крабрикай. Гьахьтин залумдин цӀаяр хьанвай чи халкь. ЯтӀани хура акъвазна, чи и Мегьамед Ярагъвиди чи тӀвар хкажна, нур гана, экв гана, чирагъ гана чи лезги халкьдиз, чи лезги чилериз, вичи патай. Адалайни гъейри чи Гьажи Давуд атана, кьушунар кӀватӀна, гьа и чилер хвена чун паталди. Чна исятда гьа и чил хвена, и чи аялриз, несилриз ибур агакьар тавуна хьайитӀа, гьа чилерик квай гьахьтин викӀегь итимар, ам секин жедач, абурукай къарагъ жедай туш. Гьабуру еридал чна инсанар гьазурна кӀанзава. Чна абур кхьена кӀанзава, чна абур лагьана кӀанзава, чна абур агакьарна кӀанзава. Чун уже яш хьана, чавай жезмач, чун гила гъавурда гьатнавайди. Гила, чун кьван чӀал авачир гъавурда. Гила чна и кӀвалахар, иниз гьакӀ зун, гьакӀ атанвай туш, кар авачиз. Ихьтин чкаяр чи, и чка фадлай и чкадал вил галай тир иниз атана кӀанзава. Къе Аллагьди чи патай кьисмет авуна, куь Аллагьди хуьй, стхаяр. Квезни яргъал уьмуьрар гурай, я Аллагь. И чилерал садрани дяве тахьурай. Садрани, я Аллагь, гьамиша азаддиз хьурай чи чилер. и чилерин чи иесияр амукьун, жуванбур, лезгияр. Аллагьди хуьй. Сагърай, чухсагъул. Сагърай чи лезги хуьрер, лезги чилер, сагърай чи халкь. Къуват гурай чи халкьдиз. Амин. Игит гьа бубайриз ухшар авай хваярни хьурай чаз, рушарни. Яшамишрай. Хвена кӀанзава лезги чӀал. Чан чи вах. ИкӀ ийиз чи лезги мусурман халкьдиз, я Аллагь, Аллагьди вичин патай женнетар кьисметрай. Амин, я Аллагь. Абурун ивияр экъична, абур кечмиш хьана, вахт гьич ишлемиш тавуна жегьилар яз. Гьа Гьажи Давуд хьтин игитар хьана чаз, ва чи чил амукьда чаз, чи кьисмет чаз, чи лезги халкьдин лагьана. Амин, я Аллагь. Абуруз женнетар хьуй, я Аллагь. Амин, я Аллагь. И чи чилел садан дяве тахьурай, я Аллагь, гьамиша ислягьвал хьурай чи чилел, чи халкь бахтлудаказ яшамишдай. Сагърай, сагърай. Шикри вуч лугьуз кӀанзава? За лугьуз кӀанзава, ихьтин тарунал вил галай тир лугьузва, инал атана и чка акун. Къе куь рикӀин мурад, метлеб аквазва чаз, ихтилатар авуна. За лугьуз кӀанзава, исятда и Аббас Мирзе муаллимдин гада чахъ галай даира, вичин телефондай къалурзава шикил. Гьа инал идан вилик атӀа девирда янавай Мегьамед Ярагъский вуч галаз, вичин патав са шумуд кас масабурни гала, Германияда музейда гьана яна шикил. За тӀалабзава оператордивай, рикӀелай акъудна, гьам и передачадик кутуна, ваз скидка. Телефонда съёмка хъувуна. Сагърай, чун рази я, къе чаз чан ана, Масуда. Саламат хьурай, сагъ хьурай. Чан сагъ хьуй, я Аллагь. Гьа ина чиз жезва чи жегьилриз, аялриз, чи табур чӀехибур хьайитӀани тукӀунвайбуруз, ихьтин передачаяр вахтунда, гьам язва чи патай несигьат гун, воспитание гун, гзаф хъсан. Гьам чи ваха лагьайвал, чнани, чунни гьа вечный туш, чна гьабур чи несилриз, жегьилриз чирайтӀа, рикӀел гъайитӀа, гьабур вафалу жеда, гьабуруз чи чилин къадир, чи чӀалан къадир чир жеда, диде-бубадин къадир чир жеда, хатур хуьда, инсанвилин лишанар жеда гьабурик. ГьакӀ хьайила, еке зурба кӀвалах я ихьтин кӀвалахар. Ибур чи жегьил несилриз чирун. Чирна кӀанзава. Пайгъамбардин тӀвар алава Мугьаммад, мусурманрива салават гъизва къе. Сад Аллагьдиз ибадатиз датӀана, исламдин дин кьуна вилик физва къе. Пайгъамбардин тӀвар алава Мугьаммад, мусурманрива салават гъизва къе. Сад Аллагьдиз ибадат гъиз датӀана, исламдин тӀвар кьуна вилик физва къе. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрамиз ян гуда. Ребинавай таса куьрпе баладиз, малаикдин лайлайдин хьиз яб гуда. Ви асандин ван хьайила мискӀинда, тамутара икрамиз ян гуда. Ребинавай таса куьрпе баладиз, малаикдин лайлайдин хьиз яб гуда. чӀавуз къведай имамри, шейхерин шейх Мегьамед я лагьана. Лезги араб чӀалал кӀелиз рахада, Меккедай вун хайи хуьруьз хтана. Вавай чирвал къачуз къведай имамри, шейхерин шейх Мегьамед я лагьана. Ви азандин ван хьайила мискӀинда, тамутӀара икрамиз ян гуда. КьепӀинавай таза куьрпе баладин, малаикдин лайлайди хьиз яб гуда. Ви азандин ван хьайила мискӀинда, тамутӀара икрамиз ян гуда. КьепӀинавай таза куьрпе баладин, малаикдин лайлайди хьиз яб гуда. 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 юлдашар, чун къе атанва куьгьне Агъа Ярагърин хуьруьн руьш тир, инал алай тир куьгьне Агъа Ярагърин хуьр. Инал чи халкьди чпин алакьдай жуьредин ихьтин гуьмбет эцигнава, мярекат, еке кьвед лагьай дуьньядин дяведа кечмиш хьайи защитникри, то есть ватан хуьйибуру. Абуру чпивай жезмай кьван буржи кьилиз акъудна, абуруз Аллагьди рагьмет хьуй, абур женнет эгьлияр хьуй. И гуьмбет эцигай инал алай Махмуддинов Махмуддиназ, Шихрагимов Шихрагьимаз, лайихлу пай кутунвай Махмуддинов Тофиказ, Насруллаев Абдурзадез, ва Шихмардан Шамилаз, ибуруз, я Аллагь, Аллагьди разивал гана, абур сагъ хьуй, абурун балаяр, я Аллагь, шад хьуй, шад межлисри хьуй, кьенвайбуруз, я Аллагь, женнетар къисмет хьуй. Атана бахтавар зун, и пипӀе гарув вугуз, ви ракӀарал хтанва зун, рикӀи серин вацӀув вугуз. Атана бахтавар зун, и пипӀе гарув вугуз, ви ракӀарал хтанва зун, рикӀи серин вацӀув вугуз. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла къе цел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла къе цел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Арани дагъ вири ваз хьуй, там муфтара ви аваз хьуй. Арани дагъ вири ваз хьуй, там муфтара ви аваз хьуй. Амма къе цел акъудай яр, зи рикӀивай акъудай яр. Амма къе цел акъудай яр, зи рикӀивай акъудай яр. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла къе цел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Ви гафарихъ галахьайди, кьезил чиг хьиз къведай рикӀе, дакӀардай заз югъуниз гъил, къвез хьайитӀа авач экъечӀ рекье. Ви гафарихъ галахьайди, кьезил чиг хьиз къведай рикӀе, дакӀардай заз югъуниз гъил, къвез хьиз авач экъечӀ рекье. Катфалар ацукьун бахтавар зун, вун атана къе чӀал алай. Эсела муаллим. Бели. Им вуч булах я? ПӀирен булах. Ахъайда кьве ихтилат ахъая вучни яда? Има ПӀирен булах, идан бинени гьинлай къачузвайди я. Идаз вучиз ПӀирен булах лагьай тӀвар ганватӀа, исятда за лугьузва квез. Ал Ярагъ Мугьаммеди гьамишанда и чпин хуьряй вини Ярагъдилай Кьасумхуьрел гьафте базардиз физвай тир ярагъар, а патан, даже Къуба патан халкьарни гьам гьа чӀавуз еке базар тир Кьасумхуьрел жезвайди, базарди юкъуз жезвай тир. Лап кьилин дережадин еке базар тир. Гьанал фена хкведайла, рагьмет хьайида, инал хтана агакьайла, рагъдени вичин вахт хьайила рагъдени капӀ чуьхвена вичин гъилер, затӀар къачуна дастамаз, инал гьада капӀ ийидалда. Рагьмет хьуй вичиз. Гьадан гьа кардин тӀваруниз килигна, Ал Мугьаммед Ярагъи илифна, гьада инал капӀ авуна, хъфиниз килигна, и баркаллан булахдиз ПӀирен булах лагьана тӀвар гана. Сагърай вун. Чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй. ЦӀелегуьнрин хуьр гьина алай тир? ЦӀелегуьнрин хуьр алай тир ина агъа мискӀиндин бине, куьгьне. Гьахьтин мискӀин и арада авай ЦӀерид хуьруькай, ЦӀерид хуьруькай са хуьрени авачир. Гьадан ам синдир сувагъни авай гьа девирда, синдир сувагъ. Пенжерарал гьадан гьа мискӀиндин алай метрин зур кьакьанвал, метр гьикьван ятӀани гьяркьуьвал. Къене пата, къене пата Самурдин тамарай гъана кӀерец-кӀарасдин тахтаяр авуна, абур акъудна, къазбияр акъудна, гьана. ГьакӀдин ам кӀелна, амунвай, къав кӀелнавай. Фейила гьа ана мискӀиндай экъечӀиз кӀан жедачир. Гьахьтин мискӀин тир гьам, и мискӀин гила адан, ахпа. И хуьр муьжуьд йисуз чкӀайди я, и миси ша землетрясение хьайила, чилер зазала, и хуьр алай, и хуьр бине алай тир, бине са 6-7 километрдин рекье, Берекринни Магьмутхуьруьн арада тур. Гачал булах авай тир, а Гачал булах са йифен къене гьикӀ хьанатӀани чин тийиз кьурана. Кьурана авахьна идаз лугьудайди цин кӀам. Цин кӀам. Авахьиз инихъди кефер патахъ къвез хьана. Ахпа хуьруьн чӀехибуру, адацани, Апай лугьудайда, жи агъсакъал решение авурда, инал экъечӀун. Ахпа атана и векьер кӀамун кьилди ими, и тепедал, и тепедал эциг, и тепедал эцигна кьвед лагьай хуьр. Гила пуд лагьай хуьр хьанва. Сагърай куьн, сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, чухсагъул, куьне куьмек гана ролик хьиз, ви чанар сагърай, куь балаяр сагъ хьуй, дуьнья ислягь хьурай, я Аллагь. Сагърай чи лезги халкь, сагърай лезги чилер. Кьван, хуьрерик демел кумай кьван, руьгьдик мили кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь, Шагьдагъдин кьил чигзамай кьван, чи яйлахрин цуькзамай кьван, чна чаз чан рикӀзамай кьван, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, Къуса, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин